O, sbia. Sbia hwn. Gat siarad hwn, iawn. Dyn ni barod? Iawn. So, Athro Enlli Thomas, da chi'n arbenigo mewn dwyieithrwydd yn Brifysgol Bangor. Be di'r manteision o dwyieithrwydd yn ôl astudiaeth academaidd? Wel, mae'n siŵr bod chdi wedi clywed pobl yn sôn yn do. Dwy iaith, dwy waith y dewis, ynddo. A mae'r ffaith bod na ddewis i ddefnyddio un iaith mewn un cyd-destun, iaith arall wedyn, neu dewis o wylio teledu mewn un iaith a iaith arall, mae hynna i gyd yn rhoi bob math o fanteision. Ac yn benodol, mae yna lot o ymchwil wedi dangos bod yna fanteision gwybyddol, a be mae hynna'n olygu ydy bod yna fanteision i'r ymennydd ar gyfer pethau fel talu sylw, ti'n gweld y term multitaskio, bod yr ymennydd yn gallu gwneud un peth tra mae'n gwneud rhywbeth arall ar yr un pryd, symud o un peth i rhywbeth arall yn gyflym iawn. Mae yna fwy o gyfleoedd o ran swyddi ac yn y blaen, achos bod yr gallu i fod yn ddwyieithog yn fanteisiol iawn yn y gweithle, dydy. Ac mae siaradwyr dwyieithog yn ôl yr ymchwil hefyd yn y fwy sensitif i perthnasau cymdeithasol a pethau felly, achos bod ganddyn nhw ffordd o weld y bywyd drwy un iaith sydd yn wahanol i ffordd ti'n gweld bywyd drwy iaith arall. Mae'r sensitifrwydd na wedyn o sut mae gwahanol bobl yn gweld y byd yn wahanol hefyd. Felly mae yna bob math o fanteision o fod yn ddwyieithog. Gwych, o dyna ni, ti'n gwybod hynna? Mae'n talu fod yn ddwyieithog. Maes di.